Hallelujah. Thank you, Jesus. Sakbay nga irwik nga ruti, mensahe tayo itang ngarabi. Agi palagi ipakmet pay nga rod. Hanlaing nga may papanidi na udi nga mensahe tayo nga naititiluan iti dakkel nga komisyon no malagip yu DJ iti na udi nga bulan. Nga masarakan ni Jay YouTube para kada kayong mangayad nga mangdengeg manen wenno da kayong hanpay nga nakangeg. Ken adu pay dagiti Ilocano nga mensahe tayo. Mensahe tayo nga dayjay. Tiga po na nga may panidya YouTube ket gapu iti sa undi apo nga kuna na nga umay ti pamati babae ni ti panagdengeg ket masarakan dayto iti taga Roma kapitulo 10 versikulo 17. Isu nga no datayo nga ada ditoy kakabsat adatay dita nga rabii gapu ta adda kayo ita nga mangeg manen nga makangeg manen iti sao ti apo ti pamati ken adu pay nga pamati ket umay gaputang mangeg tayo ket sapay kumadagiti nga mangeg tayo ket may papuswan tayo met. Amen. Kasi palagip ko iyat adayok pay basi halang nga iti naudi nga bulan no diket hindi punganay. Hindi punganay pinarso ti Diyos ti lubong. Genesis kapitulo 1 versikulo 1. Gusto-gusto ken awan urnos ti amin ken nakumutan iti napuskol asipnget ti nadawel a taaw anang nang lapunos iti amin ket ti espiritu ti Dios aggargaraw iti rabaw ti danum. Idi po nga na ikakapsat. Imbilin ti Diyos mapaadda tilawag. Let there be light kunana. Ket napaadda tilawag. Sa nakinunay di versikulo 4 ti mo nga kapitulo ti Genesis naragsakan ti Diyos. Naragsakan ti Diyos iti nakita na pinaglasin na tilawag ken ti sipnget. Iji may nga dito nga translation iti Ilocano nga Biblia ket kunana ket ti Diyos nakita na at tilawag na imbag. Halangan naragsakan ket nakita na paingan dito nga lawag ket naimbag. Ket inlasin ti Dios ti lawag kadagiti sipnget. Ti silaw ti imuna nga insao ti Dios nga mapaadda. Amen? Apay gapu taguso-guso ti lubong. Awan ti urnos na ti lubong. Nakumutan ti napuskol asipnget ken nadawel ataaw ako nada di chaos. Sakbay nga napaadda ti Diyos ti silaw. Lang kunana inhabited di kaslahaan nga mabalin nga pagyanan. Ti lubong idi. Intuloy na nga insao dagiti amin a parswa kalpasan na nga napaadda ti silaw. Ngem laglagipin tayo nga ti imuna nga pinarswa nga impaadda ti apo ket ti silaw. Amen? Hallelujah. Sa intuloy na nga insao dagiti amin nga pinarswana sa nangala iti daga ng bukel iti tao insang aw na ti angis ti biag iti agong daytoy ket naaddaan iti biag. Ket naaddaan iti biag. Hallelujah. Deti ti kinunana nadakwan nga naisurat iti Genesis kapitulo 1 versikulo 28. Benendisyonan na ida a kunana
aganak kayo iti adu, tapno agnaed dagiti kapututan nyo iti amin apaset ti daga, ket iturayandan to ti daga. Iturayandan to dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga atap nga animal. Kakabsat, dahito laeng iti bilin ti Diyos nga natungpalda. Imbilin na nga aganak kayo iti adu. Tamo tayo nga dapat imbilin nga ni Apo nga imparit na nga aramiden da, ngem inaramid da. Ngem daytoy may isang nga bilin na nga aganak kayo. Daytoy laing tinatungpalda. Amen? Amo tayo met nga nasulisog ni Eva edi at datapay jay hardin ti Eden. Iso nga pinapanaw ida ti Dios. Ngem uray nung kasta naganap ni Eva iti adu. Naganak iso na iti ti adu. Hallelujah. Kaya uray no datayo ita kakabsat ken dagiti ammo tayo pa nga tataw ket uray no handa pa nga ammo ti Apo ket tungtungpalin na pa dahito nga bilin ti Apo. Amen? Aganak da ti ado. Sino kada kayo kakabsat tinakang kadagiti nga nagnagan? Abraham, Isaac, Jacob. Abraham, Isaac, and Jacob. Kinuna ni Yahweh kini Abram. Iti Genesis Kapitulo 12, versikulo 1 kuna nakit. Panawam ti pagilyam, dagiti kabagyam, ken amam, ingka iti dagang nga ipakitak to ken ka. Paraburan ka to iti adu nga anak ken apuko, ket agbalindan to adakkel apagilyan. Bendisyonan ka to, ket agdinamag to tinagan mo tapno mausar tinagan mo a pagbendisyon. Naglagipit tayo kakabsat nga gabuta na sulisog ni Eva, pinapanaw ti Diyos si Jay hardin ti Eden, ngem, naganakin imadu, nagadudang at taon, ngem, ni Abram, ti imuna nga tao nga nakasao ti Diyos, manipod iti pinapanaw na daadan kin Evan. Ni Abram ti imuna nga nakangeg iti sao ti Diyos. Kinuna ni Yahweh ken Abram, panawam ti pagilyam. Sakbay nga na naganan ni Abraham, tiket na nga sawin ti Abraham kakabsat ket ama ti adu a nasyon, father of many nations. So tiket na sawin ti Abraham. Ngem tinagan na idin ket Abram, kuna ket madaydayaw nga ama. Madaydayaw nga ama. Madaydayaw nga mapailaing tinagan na idi. Ket laglagipit tayo nga uray no DJ tinagan ng dikit ket DJ tiket sa tinagan na ket o paila ti anak na idi. Amen. Ngem isu tinagan na isut kahit na sa tinagan na. And then imay ni Isaac, isu ti anak ni Abraham. Dito iti Isaac nga in sakripisyo na kumaidi. Iji bantay Moriah. Ken kadamit ni Jacob. Ni Jacob met ti anak ni Isaac nga anak ni Abraham. Daytoy nga Jacob kakabsat iti nanaganan iti Israel kalpasan nga nakigabo isu na iti anghel ti Dios ijay Peniel. Masarakan daytoy ijay Genesis 32 versikulo 28 dati di naisurat. Kinunati lalaki daytoy di anghel ti Dios. Manipod ita sa anen a Jacob ti nagan mo. Gapu ta nakigabbo ka iti Dios ken iti tao ket nangabak ka. Israel ti nagan mon. Israel ti nagan mon. Ket dagitoy nga Israelitas kakabsat isu ti kapututan ni Jacob. Isu damet iti agigyan iti nasyon nga Israel itan. So nga ni Jacob nanagana na iti Israel,
And then Israel, isumit DJ, iti from Egypt, iso DJ iti promised land dan. Laglagipin ito yung kakabsat nga, tinagan ni Jacob nga Israel, inikanin iti Diyos, sakbay nga nakadanon da ijay promised land before they got to Israel. Jacob ni Jacob na nagananen iti Israel. Amen? Kaya sakbay nga nayak ni Apo tayo Jesus, adu dagiti na dumaduma nga nadawel nga nasyon nga ng parmek kadagitoy nga nasyon ti Israel. Ada dagiti Babylonians, ada dagiti Persia, dagiti Grecians, ken adamit dagiti Roma. Dagiti taga Roma nga isumit iti ng parmek kadakwada idin. Detati kay itong ipalagip nga imbaga ti Diyos, idi nga mapaniknikan met, babayan ti panagbasa tayo dito'y nasantuan niya sa una. Amen? Kakapsat, idi po nga na, kaputa, gusto-gusto ti lubong, awan ti urnos ti lubong, nakumutan iti napuskong nga sipnget, ken tinadawal at taaw, haan nga mabaling nga pagbiyagan, ti lubong, idi, kit ko na ti Apo, mapaadaan ti silaw. Kit na daan. Dati ti kunana, dati ti palagip na, nga naggapu iti daan nga tulag. Kit itimit, barong nga tulag, dati ti kuna ni San Juan. Idi po nga na'y addan ti sao, kit ti sao kadwa ti Diyos. Kit ti Diyos, kit ti sao, Diyos. Manipod iti punganay ti sao kadwa ti Dios. Pinarswa ti Dios dagiti isu amin. Isu amin. Babaen ken kuana ket awan ti naparswa no saan agapu ken kuana. Versikulo 4, ti sao isu ti gabwayan ti biag ket daytoy abiyag isu ti silaw dagiti tattao. Kakabsat daytoy sao isu ti silaw dagiti tattao idi. Amen? Versikulo 5, agranyag ti silaw iti sipnget, ket mabalinan ti sipnget. Di mabalinan ti sipnget, nga it depend. 14, nagbalin a tao ti sao, ket nakipagtaeng kada tayo. Napnuan ti parabol ket kinapudno. Nakita mi ti dayag na, ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti Ama. Kabsat ni Apo tayo Hesu Kristo, isu iti sao nga nagbalin nga tao. Amen? Isuna ti bugbugtong nga anak ti Ama. Amen? Kalpasan nga nasulisog ni Apo Hesu Kristo ijay letang, dahito miten ti trabaho nga inrugina ijay Galilea. Ngayon kahit kumain ngay palagi pakabsat, nga ti muna ngayon sa uti Apo iti ket maadaan iti silaw sakbay nga naparswa na iti amin ket itamit ti kakabsat inted na ti bubugtong nang nanganap akasilaw Amen. Hallelujah. Kaya dito iti kunana, kalpasan nga nasulisog ni Apo Jesus. Ije San Matthew, Kapitulo 4, versikulo 17, manipot iti dayta tiempo, rinugyan ni Jesus anang asaba. Agbabawi kayo, kadagiti basbasolyo, agsipud ta asidegen, ti pagaryan ti langit. Dagiti meten, dagiti dadumapeng na iraramit na, inayaban ni Jesus ti upat nga mangalap, maysa ni Simon nga managanan to iti Pedro, ken ni address akabsat na sa nayaban da Santiago ken Juan. Ije versikulo 23 iti kapitulo 4 di San Matthew kunanakit sinursur ni Jesus ti amin a paset ti Galilea. Nangisursuro iti uneg dagiti sinagoda da.
Inkas kasabana tinaimbag adamag maipapan iti pagarian.